Efendim şifalı bitkiler doğanın bize sunduğu bir armağan. Kışın kapıda olduğu bu günlerde hastalıklara karşı güçlü kalmak şart. İşte vücut direncini arttıran o bitkisel formüller. Bu karışım benim kısılmış sesimi de açar mı? Size bence günlük sakızı ikram edeyim. Bir tane bundan alıp çiğnerseniz sesinize iyi gelecektir. Kış ayları yaklaştı, gribal enfeksiyonlar, soğuk algınlığı, salgınlar derken hastalık mevsimi de başladı. Peki bu hastalıklardan doğal yöntemlerle nasıl korunabiliriz? Zencefil, zerdeçal, tarçın, karanfil, havlucan gibi bitkileri hayatımızdan eksik etmememiz gerekiyor. Mutfakta baharatlığın yanında mutlaka bu bitkilerin de bulunması gerekiyor. Evde basit yöntemlerle bitkilerden ne kadar faydalanabiliriz? Ev ortamında hazırlayacağımız bu karışımlar öksürük giderici, balgam giderici ve vücut direncimizi arttırıcı bir karışım hazırlayacağız. Bir tatlı kaşığın balın içerisine bir çay kaşığı kadar günlük sakızını katacağız. Bu karışımı özellikle evden çıkmadan önce, toplu taşımaya binmeden önce solunumu rahatlatır, ciğerleri rahatlatır, bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Bir tatlı kaşığı sabah, bir tatlı kaşığı akşam olmak üzere günde 2 defa tüketilebilir. Ve şifa dolu bir karışım daha. Öncelikle kaliteli bir çiçek balımız var burada ve içine katacağımız, öğüttüğümüz bitki tozları var. İlk olarak zencefil. Zencefil göğsümüzü yumuşatır, balgam sökücü etkisiyle bilinir. 2 tatlı kaşığı balın içerisine yarım çay kaşığı öğütülmüş zencefilimizi katıyoruz. Zerdeçal tozumuzu yarım çay kaşığı kadar katacağız. Tarçın da yine toksinlerin atılmasında oldukça etkili. Yarım çay kaşığı kadar da çörek otunu balımızın içerisine katıyoruz. Sıra geldi karıştırmaya. Tahta bir kaşık yardımıyla homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Şimdi bu ne işe yarayacak? Balgam sökücü, kuru öksürük, özellikle hırıltılı öksürüklerde kullanabileceğiniz Kimi bağışıklığa iyi geliyor, kimi boğaz ağrısına. Ancak hepsinin yapısı ve etkileri farklı. Bu çayları bir araya getirmeden önce bakın nelere dikkat etmeliyiz. enerji verici bitkileri aynı çaydanlığa koyabilirken sakinleştirici bitkileri aynı çaydanlığa koymamamız gerekiyor. Lavanta, papatya gibi sakinleştirici bitkiler ile adaptojenik enerji arttırıcı ıtır, biberiye gibi bitkileri bir arada kullanmamamız gerekiyor.